di kampungan abang lagi ada acara, Bang. Buta mata lu. Sebelumnya saya ucapin, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ngambilin Bang, orang tua, Bang, ibarat keramat, jangan pernah disakitin hati. Ya. Ayah datang sama rombongan Bang Rizal dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Waduh, enak aja main terima. Lagi Terima. pagi lu. Oh. Ntar dulu, Bang, yang namanya Muruya banyak jawara, banyak ulamanya kesembarangan, Bang. Cakep. Bang, mangga kue ini matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Maksudnya? Kalau abang datang kemari, ayah pengen tahu bangsa tujuannya. Waduh. Aku pengen tahu. Tolong dibilangin Bang Rizal. Bawaannya udah sekengkean. Kayaknya bahasa mana lu? Udah banyak banget bawaannya. Lu banyak. Lanjut ini, Bang. Lanjut. Lanjut dong. Jadi kalau kata Bang Rizal begini, Bang. Ya, Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan lantaran Po Amel yang di dalam, nggak bakal jauh-jauh dari Maria Selatan datang kemari nih, Bang Rizal. Siapa namanya? Bang Rizal. Nama perempuannya siapa? Nama perempuannya siapa? Tadi aja juga mau ngomong lu. Giliran gua ngomong ikut ngomong. Ayo, tanya dulu perempuannya siapa namanya? Nama perempuannya siapa, Bang? Amel. Amel ada dua di sini, Bang, yang satu nguduk anak juragan gua. Ada dua. Ada dua. Iya, bapaknya siapa? Bapaknya siapa? Hah? Abdul Khalid. Bener, Mbak. Bapak melungkut aja. Bang, bener, Bang, abang kagak salah, Bang, tapi sayang, Bang. Burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kapan lantar perawan, emang di kamu-kamu cewek kagak ada yang cakep? Buset. Sembarangan lu. Banyak. Ya. Tong. Ya, buset, tong. Di kampung Meruya Selatan mah nenek-nenek pakai legging aja pada cakep. Oh. Utara. Pakai bedaknya pindah pelaran. Pelaran bro. Bedak pipa pakainya. Apalagi perempuannya. Waduh. Pakai lu kaca begitu. Balas ini. Artinya kampung abang ada yang cakep. Tambahin. Tambahin aja, tenang aja. Burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Ya. Di Meruya apa sih? Meruya Utara bukan kagak ada yang cakep, cuma Neng Amel yang udah nyangkut di hati. Waduh, udah melekat di hati emang perangko, Bang. Jadi bekeras, Bang, begini, Bang, kalau di sini ikan ditusuk di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Maksudnya? Perkara masuk urusan gampang, kalau di sini, Bang, ada syaratnya. Oh, jadi kalau mau masuk ke sini ada syarat-syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Kalau lu ke Tanah Abang beli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Masuk lu. Kalau emang lu yang mau, sebutin apa persyaratannya. Udah gua bilang, Bang, yang namanya Meruya banyak jawarang kesembarangan, Bang. Ikan ditusuk di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan gampang di sini ada syaratnya. Benar. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dimateri menantu, pasang kuping biar terang nih. Aduh, jago-jago saya satu persatu. Waduh. Jadi kudu ngerubuhin yang namanya palang pintu. Iya. Jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Temuan palang kereta dia yang gigitin. Kalau emang lu maunya begitu, sampai mana orang Meruya Utara yang bakal nurutin? Waduh. Bintang di langit berawan-awan gue hitungin 1001. Ya. Berapa banyak orang sini punya jagoan, jagoannya Bang Isal yang ngerubuhin satu persatu. Waduh, bakal keras, Bang. Iya dong. Jadi pengen masuk, Bang. Pengen Bang, masuk, ibu kecemong main impang, makan ikan sepat jangan dimatiin. Kalau ngomong emang kamu coba kita buktiin. Wah, iya. Gue pengen bukti, Bang, jangan omong doang gede. Ayo turun. Ayo. Kalau Bang. Lu ngomong bener-bener lah kalian. Gitu. Awan, Tong. Woi, kemarin 15 jahitan di perutnya. Oh, dibacok. Bukan. Habis. Operasi ucus buntu. Buset. Amat. Ayo. Bang, ini jangan lu. Iya. Pohon cemara batangnya lurus ketiup angin bergoyang-goyang. Bejago badan kurus. Gua tiup juga meriah. Buset, tiup juga meriah. Bang, lu guling baik-baik. Tangan gulintang, awan tinggi belum berkawan bintang. Lu kalau ngomong jangan menantang, ntar gua sentil jatuh rentang, gua masukin kurung batang. Panjang banget. Ayo, gua lihat kemampuan lu, Bang. Oh, lu mau kemampuan gua? Hah? Kenapa lu? Bahan orang diambil dulu. Iya. Ntar orang Bahan. pakai apa kalau Orang pakai apa bahan? Masih malu. Gua pengamat di situ tuh. Ayo lawan, Tong. Ayo. Oh, dari juragan gua. Hop. Hop. Lu sono. Oh, juragan gua ini mah. Juragan gua belum, tenang aja. Ntar yang merah-merah. Oh, duit cepean. Orang men. Oh, udah teban doang banyak kecualinya. Ini juragan lo. Iya. Tuh pegang Pokoknya cepat. begini, juragan itu juragan tuh gua tandain. Tandain. Yang berpihak kepada lu, Iya. ke dewek. Iya. Yang berpihak kepada gua, ke aneh. Terus gua tandain. Weh, gua nggak sama ini. Tandanya banyak. Kebanyakan lu. Gua mah orang rombongan Haji Usman loyar-loyar. Oh, Oh, Utara. Oh. Tenang, di sini mantan boxer. Juragan kita. Rombongan siapa tadi? Rombongan siapa? Haji Usman. Sarapan, sarapan. Ya. Sarapannya duit. Itu baru yang hijau. Belum yang hijau. Wah, ntar juragan gua. Apa? Yang matang-matang merah semua. Oh, duit cepean. Bukan. Weh, gua kapan berantemnya ngoceh Udah, mulu. lu berantem. Biarin aja. Berantem bacok. Salah nih musuh lu. Ya. Wah, Waduh, golok lu diambil. Kalau diambil ntar malnya diambil. Malah diambil. Kalau jadi mal malu. Oh. Dari siapa itu? Juragan Haji Usman. Juragan Haji Usman tuh. Juragan lu. Tenang, tenang. Tenang, tuh, juragan gua lagi ngerokok kantong. Oh, nukerin duit. Kagak gatel pahanya. Ini baru cepet. Kurangnya 3,5 juta. Punya. Apa nangkep dangdut apa? Bayar motor gua belum lunas. PA. Awas, awas, tong, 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 tong. Waduh, diambil lagi tuh. Ayo, berani lo. Udah masuk. Awas, jangan takut. Jangan malu-maluin rombongan Haji Usman. Yo terus. Oh, Terus. ini rombongan gua nih. Weh, masih Haji Usman ini. Haji Usman. Ah, ini kapan ini? Semalam Haji Usman. Hidup Haji Usman. Lah udah kagak ada. Ini Bapak Hajat Bonan. Hidup Priok Utara. Kita kele, tenang aja TM, nanya. Tanggal berapa, Pak? Buset, belum juga. Jusman nih. Berantem mulu tuh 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 tuh. Haji Usman. Haji Usman. Selesai kapan, Pak? Ini malu. Hidup rombongan Haji Usman itu. Besan belum kan, tenang aja. Beres tuan rumah. Pak Haji tenang aja. Pimpinan, gua minta tambahin. Tang, lawan. Gimana? Nih, lawan, berani lo. Berani. Yang mana lah maunya? Yang mana? Ini. Oh, jangan sapi ditanding. Emang gua beraninya mana kecil doang. Tolol. Yang gede mah gua nggak berani. Awan. Awan, ayo bapak-bapak lain kalau kalah. Kenapa lo? Berani. Berani? Lawan, jangan diem aja, lawan. Lah gagu. Diem aja. Macam gagu, bego, anak gua itu. Dia mau orang pendiam, anak kuliahan. Oh, anak kuliah. Gol. Woi. Dulu, dulu. Eh, kita sawer sama Bang Haji Usman. Kalau gimana aja, ini belum nih. Dari golongan gua. Belum. Belum. Lawan jangan nangis dong, jangan nangis. Lawan aja bapak lu. Ayo lawan. Tenang dong. Hore. Kalah dong. Tenang dong. Udahin dong, udahin. Lu berani sama anak gua nih, lu bapak moyangnya lu lawan, kunyuk. Oh, bapak moyangnya. Oh, bapak moyangnya kunyuk. Lu yang kunyuk gua. Tadi kata gua. Iya, tuan rumah gua belum kasih nih. Gue ini. Gua berani Ayo. sama anaknya doang gua. Apa? Lu taruh yang tajam-tajam. Golok gua taruh. Iya. Batu cincin. Batu. Jam tangan. Udah. Udah. Mana? Itu ada lagi yang tajam. Mana? Itu gigi. Udah tonggal itu. Emang gigi gua panjang, Bang. Ya kalau kembali digosok. Ya, Mundur. kagak bakalan. Siapa lu punya nama? Tonggar. Ayo. Lu kenalin si Usup anak bulak bong. Oh, si Usup anak bulak bong. Si Usup. Iya, Anak bulak bong. anak bulak bong. Siang malam gua tidurnya di gerbong. Oh iya. Bicara depan gua jangan terlalu sombong. Iya. Maju sedikit gigi lu gua bikin bolong. Wah, gigi panjang udah bolong, sial. Apa lu? Mundur. Enggak bakalan. Kuat gua. Gue. Puas. Tuh. Gigi potong, potong. Puas, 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 Wah lu. Tai lu. Gigitan. Terusin. Enggak. Asalnya kau udah dah. Gimana aja nyari duit mah. Pimpinan gue terus gitu. Lawan, lawan. Mari. Lu jangan malu-maluin pimpinan lah. Nih. Iya, Pak RT. Woi, gara-gara lu orang kedikan nih. Dasar pimpinan geblak memangnya. Maluin. Pimpinan tolol. Nih, Gimana? gini. Lu keribut kan? Nih, yang ada ini dulu tarik, mali, mali. Nih dibuka mali. Itu memang kayak dia. Ada tatonya lagi. Pano. Nih, Bukan. Pano lagi. daki lu. Ayo. Ayo, kering. Hah? Kering. Kering, Bang. Cari yang puk. Kuping gua berisik. Buat, buat set iya. Buat, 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 Buat. buat set. Woi lah. Gua. Tong tabok, tong tabok. Woi, mana pedas banget tabokannya. Wes, wes, buat, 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 wah lu. Gua. Terusin lu. Tahu doang. Mundur lu. Wah, gua mundur. Iya. Pantang bagi gua mundur, sudah juragan gua lagi ada acara. Apalagi gua, rombongan Haji Usman pengen masuk. Mau masuk kemana? Pertamina. Pertamina. Yang kayak orang-orang? Iya. Bukannya Pertamina, Persalina. Salah lagi aja. Yang ada kan duduk di persalinan. Pelaminan. Pelaminan tolol. Iya, pelaminan tolol. Tolol. Gua mau duduk di pelaminan. Oh, untuk pelaminan. Gua acak. Lu acak. Iya. Lalu mau masuk, ada gua. Gua duduk di hambal. Wah, gua lemparin. Mau apa lu? Gua duduk di karpet. Wah, gua gulung. Gua ke kamar. Wah, gua Gua kamar kayak ngapain lu? Wah, Lu jangan ngikut, takut gua pengen tahu kemampuannya. Kalau nggak mampu gua ya. Jangan, jangan. Takut pengantin cewek sawan kan. Siapa lu punya nama? Gue si Bonan. Artinya? Bonan kalau malam babanya sampai. Ngomong tua-tua pijat tolol. Bonan. Wah, Berapa dalam lautan Palembang? Berani gue lempar tali sama jalannya. Woi. Berapa banyak lu punya pekakas di pinggang? Berani bakal gue tukar sama jiwa raga. Oh, jadi tukar sama jiwa raganya. Iya. Woi. Siapa punya nama? Si Usup. Susu. Berarti nggak ketuker. Ketukar. Oh iya, gue takut si Bunder. Ayo. Sob. Tukang gahar rodanya tiga, tukang keromong. Apa lu? Asin lupa. Bukan lupa, kagak inget. Kagak inget belum ngopi ya? Ayo, Sup. Tuh, waduh, gak kilo jadinya gue. Nggak biasa kelimang. Kelimang gue datang gue mikir. Di mana besok? Yang lain nih. Tukang keromong kayu dan tukang gahar rodanya tiga. Lu kalau ngomong kudu punya pikiran nih, ntar pinggang lu gue bikin pada tiga. Waduh, jadi pinggang gua dibakil patah tiga. Wah iya. Buset. Bikin, bakil. Iya, jadi kagok. Wah, Gara-gara lu harus lupa asal. asal dia kagok. Udah mundur dah. Nan, Woi, banyak tamu. Hah? mundur. Wah, tetap gue berlagi. Gua rusakin nih. Gua jelas. Gua rusakin. Ada gua. What, gua. Woi. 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 Nggak bisa. Ada gua. Ada lu. Ada gua. Asin. Kita tambahin sama Haji Usman. Gua belum ini. Belum dengar. Buat, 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 buat. Lu tambahin tuh, biar kencang, biar kencang, kencang. Siapa itu? Di Usman. Di Usman. Di Usman kawan gua. Lu ngapain kalau Haji Usman? Lah kalau gua belum ini. Tenang Pak, saya mau berjaga doang. Kalau udah pikirin bawain. Canda doang Pak, saya mah tenang aja Bapak Hajat. Hah? Udah ngos-ngosan. Buat, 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 buat. Geret, angkat sana, angkat. Udah. Buset tolol. Kawan-kawan gue dipantatin. Berat banget Pak. Jadi. Yuk, kita masuk yuk. Lalu aja jatuh apalagi gua. Enak dah. Ada air dah. Aus. Gua yang kalah, kita yang mau masuk. Ayo. Kawan. Gua lawan. Enggak belum ngumpul lo. Apa? Mundur. Udah ngap-ngapan juga nih. Woi, gua nggak boleh jiwanya jiwa muda. Oh jadi lu jagonya? Gua pantes. Eh bang, jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Buset, harga diri jawar suruh ngangon kebo. Gua. Waduh, gua lagi mikir. Mantu mikir, tolol. Udah mundur bang. Gua tetap. Nggak mau mundur juga. Jelas. Puas. Kata Ustadz yang kencengan. Kencengan tambahin sama Ustadz. Upe lagi. Tuh, tuh. Itu udah ngerokok kantong kagak? Gatel, iya mah gatel. Bajunya tekuk. Ah! Puas. Puas, puas, puas. Puas, Puas. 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 puas, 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 puas. Puas, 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 puas. Awas, awas. Hancurkan Majapahit. Ayo, ayo dibacok lu. Ayo lu. Berani enggak? Weh, Oh iya, tambahin. lagi masih ada asuransi. Asuransi. BPJS. Emang mobil pakai asuransi. Ayo, Main golek. golok. Oke. Tuh, tuh rumah tuh. Apa? Oh. Sampai. Gue lah gago emang. Ayo, Lu mau nanya apa gua yang nanya? lu tanya. Gua pengen tahu nanya lu, tuan rumah. Tuh, nanya. Iya. Sebab namanya main golek takut berbahaya. Iya, coba lu tanya. Ayo ngomong cadel tuh gua. Lu aus ya? Ini minum dulu nih. Minum. Baru. Lu kan aus. Aus. Nah. Gua kelima. Kencang lu kayak aus. Jadi, masalah duit Gan, gimana? mau nanya. Ini ngeliat darah sanggup nggak? Bener nih mah. Sanggup. Udah encang aja saya mah. Nggak kuat. Jadi, Itu udah ngerokok iya. Air orang di sini. Betul, golongan kita Haji Usman belum nyawer lagi. Belum. Ini sebenarnya duit gua mau gue serahin sama yang berhak. Oh, anak yatim piatu. Enggak, yatim piatu udah pada gede. Janda. Janda mau udah punya Iya, laki. yayasan. Bukan. Terus Anak gua, bini gua. jadi lah. Hah? Tambahin Bang Haji. Tambahin nih goloknya. Bang Haji, tambahin Bang Haji. Hei! Wah, sep. Wah! Wah! Apa dah? Wah! Wah! Oh. Terus. Alhamdulillah. Ini dari mana? Dari Haji Usman. Lah, gua belum. Hidup Haji Usman. Hidup Haji Usman. Udah, jalan, udah. Lu kesana juga dah. Gua kesini aja tuh. Gua belum beli sawer. Udah tua nggak ada. Tuh. Dari mana, Ki? Dari mana? Dari Haji Usman. Lah, gua belum. Hei! Yang namanya ngasih rezeki doain dong. Doain. Wah iya. Alhamdulillah. Nah, Gua amin. syukurilah. Amin. Kalau ada mah tiga lagi beginian lah. Emang saya doain yang nyawer moga-moga besok berangkat naik haji. Amin. Kalau yang mau naik haji nyawer saya. Sehat selalu, banyak rezekinya. Nah. Iya, tetap semangat. Biar besok kita dipanggil lagi. Amin. Amin sama. Wah, bentar dulu, dipanggil sama gua lah. Tahu. Kalau mah yang puasa lu. Wah, lu masih ada yayasan. Begini aja. Habisin, habisin. Ayo. Tuh, cepet lagi tuh. Mana dia? Udah. Duit mulu tuh gua belah pala lu. Sialan. Mana lagi dia? Tadi gua Oke, Haji Usman. gua kemarin kan bensin gua udah di E. Habisin, Ki. Wah, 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 Lagi main golok. wah. Ketek nih. Tuh, satu lagi tuh. Haji Usman. Eh, kerja apa? Haji Usman. Gua belum. Dulu Hidup Maria Selatan. ini golongan Haji Usman ntar balikin lagi nggak? Kumpulin, kumpulin. No, Bang. Yang pakai batik lagi ngerokok. Tuh. Alhamdulillah lagi aja. Mau naik haji? Oh iya, nyawer saya. Woi, siapa lagi yang mau naik haji? Abang siapa namanya, Bang? Salaman tuh. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah, Haji. Lu kenal itu? Nggak tahu. Ini Haji Usman yang penting rombongan. Itu sama orangnya lu kenal? dari abang 200 aja mah ingat. Udah, karena Insya Allah besok berangkat naik haji. Wah. Dulu, dulu. Kemarin bangsanya dia nih. Ini. Gantian lu. Kemarin anjir. Lu tidak ada. Gua yang disembuh. Lu mau ngapain, Bapak? Woi, Jangan emosi, jangan emosi. gua kan maling ayam. Mana uban gua kelihatan lagi. Nah, ini main paling pintu, bukan maling ayam dia. Rasain lu. Pimpinan tambahin nih. Tenang. Gimana? Gua duluan. Apa gua sama rombongan Haji Usman udah boleh masuk? Bang, sekarang begini tangga bukan barang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari. Ayo Terus? bangga beribu bangga mantu yang begini saya nyari. Oh, udah jelas. Gua ada pantun. Nah, Makanya, Bang. Pisang batu, pisang lempengan, gado-gado si kacang tanah. Iya. Perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. nih, ayo pantun buat laki. Ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Ini hari jadi pengajian, ntar malam baru Selasa. Eh, gua juga ada pantun. Buah manggis, buah pepaya, buah duren, buah Nah, nanas. torek. Itu nama-nama buah itu. Aduh, mantu. Dah, Udah. udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya. Buka dulu tuh, dibuka dulu, maju dulu dikit. Buka dulu, dibuka. Ibu, ibu maju dulu dikit. Bapak ini. Ya. Iya. Hop. tercinta dari Bapak Haji Muhammad Untung dan Ibu Hajah Unisana. Langsung aja, langsung Ibu. Terus. Maju. Jaga wudhu ya, Bu. Pak, Bu, maaf, permisi, geser dulu sayang. Bapak di kanan, ibu di kiri. Madep belakang. Untuk dapat mengambil keris di belakang posisi dari calon mempelai pria kita, kami persilahkan untuk perlahan-lahan. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan, jangan buru-buru. Taruh di nampan. Kakak balik badan ke calon. Tangan dulu. Pak, izin Pak, geser dulu Pak, bocor. Silahkan saling. Coba tahan dulu Kak. Pegang pundak Kak. Dapat Bang, cukup, boleh dipeluk. Tahan dulu sisi satu. Boleh pindah posisi. Terus tahan. Sore. Udah cukup, cium tangan ke papa dulu. Ya, dan kami persilakan untuk dapat menggantikan posisi dari Mama tangannya di pundak. Nah, tahan dulu. Boleh dipeluk. Ya. Ganti sisi. Siap-siap ya. Ya. Ke bapak. Tangan ke bapak. Bapak tangannya di pundak, Pak. Ya. Udah boleh dipeluk. Tahan dulu. Pindah posisi. Cukup. Balik badan dulu. Kami persilakan untuk dapat mengganti posisi dan seluruh boleh buka keluarga untuk dapat membuka jalan kanan kiri. Ya. Bapak apa jalan-jalan, Pak? Jalan-jalan nggak apa-apa. Iya, jalan-jalan nggak apa-apa. Iya, jalan-jalan. Yakni kepada Abang Haji Salahuddin Slamet Al-Badani, putra keempat dari empat bersaudara, yakni Bapak Haji Muhammad Untung dan Ibu Hajah Um Salah, yang saat ini telah digantikan posisinya oleh Bapak Abdul Khalid dan Ibu Prastiarini. Kepada rombongan kami persilakan. Udah. Yuk, Bu. Oh, ada lagunya. Oh, baru setel ya. Akhirnya nggak ada lagu. Ya, sambil mendapatkan kaki kedua keluarga besar yang saat ini calon mempelai pria kita telah menjaga ketenangan untuk posisi cantik. Hikmahnya.